Iqnan Kalizaq deuq-anr narhaq nar-aq, aqjeq aer-eu nga laer nar, nawr Kalizaq geuf-ar myav khof byanlar le. Ngar 10 khof byanlar ma, 30 khof byanlar ma, 20 khof byanlar-euq ma. Tov nar-aq, nawr Kali-euq zaq geuf-eu 20 30 khof byanlar-euq ma-iq, nawr Kali-euq zaq nar-aq, Kali-euq garkawv aer maeq laf saer aqjox-aer ghae la laer narhaq ngae tiqjawr maqsiq lawr. Cawq geuf-eu mirnae geuf-eu taef, ngaqda ngaqma geuf-eu mirnae geuf-eu taef laer aer-eu mae. Ngaqpiq ngaqbawr geuf-eu mirnae geuf-eu taef, ngaq aqyuif aqnyir geuf-eu mirnae geuf-eu taef, ngar Kalizaq geuf nar-aq, maqya lawr maqya saer-eu mirnae, aqjeq aer nga nar-aq, maqya lawr maqya saer-eu mirnae, sharsuq ni ghae-eu mirnae maqgar mya. Teumirnae ngar Kalizaq geuf ma. Kalizaq geuf-eu-aq, heugar aqjeq laer kur nga nar, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq. Tsawrmyanr pi-eu Kalizaq. Tsawrmyanr pi-eu Kalizaq nawmaf sharnoeq-eu, aqyawf ha shir nar-aq, saflar toer Miqyaer mirkhanq-anr yadzawr-aer paq-aer ghae mya lor. Tsawrmyanr pi-eu Kalizaq. Kalizaq nar-aq, tsawrmyanr, tsawrmyanr Kalizaq. Aergar nae Yeqsur garkawv-awq maqsiq nya. Yawqha aqda-euq garkawv-awq maqja maeq nya. Tsawrmyanr pi-eu Kalizaq. Yawmuiq paq-aer sharnoeq le, nawr aqgeu tiv-anr jawrluf le. Aqcawq geuf-eu mirnae geuf-eu laf. Maqya lawr maqya saer-eu mirnae, sharsuq ghae mirnae, khof nan dzawr nan khav nar guiqlanq sair sair-aer, laqkhaq caer caer, sharsuq-ir saqbav saqbav-ir laer naef guq lar gar maqya guv-ir. Tiqjeq maqya khanqlanr ni yadzawr mirnae geuf-eu laf. Nawr Kalizaq geuf-eu tov-aer taef le laer ngeur nar, nawq-eu daefzir-aq, smr maeq de, smr maeq. Nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer garma kuirtof tsiq anrlar-euq naeq-aer, marmarni Kalizaq pyeuf nar, nawq-euq aqda-euq garkawv nawr yawmuiq yasiq nya-euq mae. Nawq-euq aqda-euq garkawv-anr nawr yawmuiq ya cawtser-euq mae. Nawq-euq aqda-euq garkawv nawr yasiq nya-eu mae. Nawq-euq aqda-euq garkawv-anr aqcawq narhaq lar ngae nawr yadzaq naeq nya-eu mae. Ngaqda heulof-a, ngaqda heulof-a, heulof-a. Nawq-euq aqda-anr maqsiq nya nar, nawr nawq-euq aqda-anr aqjox-aer dzawgeuf nmr. Nawq-euq aqda-anr maqsiq nya-euq nar, nawr nawq-euq aqda-anr dzawgeuf-awr nawq-euq aqda maeqnan aqjox-aer cantae-awr yawdaef aqjox-aer daef nmr. Khoermirnae, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq nar, daefjeq daefkawv aqgar nae lar-eu nga laer nar, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr nae lar-awr nae daef-eu mae. Kali-euq dzawqghaer saevdzeuf tiqpawf-iq maqanr-a. Kali-euq zaq ngar-a laer khawf tiqpawf-iq maqgeur-a. Narhaq taq-awq, Kalizaq pyeuf-eu deuq iqnan mrtsaq-aer tav. Nawr maqaer, ngar maqaer. De, Kali-euq zaq ma laer nar, Kali-euq garkawv sarkir kaq-awr, sarkir kaq-eu navmaqtser, Kali-euq dzawqghaer saevdzeuf anr-eu lafkhoer nae yawdaef yadaef-euq mae. Kali-euq dzawqghaer saevdzeuf anr nae yawdaef yadaef-euq mae, aqdui Kalizaq. De, tov-aer maqngeur nar, aqcawq aqdui ha-anr aqjeq laer aer-eu nga nar, teughaq beu Kalizaq gar nae, Kalizaq geuflaf nar 20 khof, 30 khof, 10 khof, aerkhawf maqsiq tiqjeq maqsiq nya nga. Aqjox-aer dzawr nga tov-aer tiqjeq maqsiq nya ni. Arlawq, Miqyaer-euq garkawv khawf maqdzaq naeq nya. Yeqsur-euq garkawv khawf maqdzaq naeq nya. Nawr Yeqsur-euq garkawv dza saqdawr baw nya-or. Saqdawr baw mirnae maqdzaq naeq-eu laf, maqngeur nar maqsiq nya-eu mirnae maqdzaq naeq-eu laf. Maqngeur nar nawq-eu daefzir lafkhoer Kali-anr maqcan tae, Kali-anr maqdzawgeuf-eu mirnae, aqjox-aer daef paq maqsiq, aqjox-aer ghae paq maqsiq, aqcawq-anr caw tae-awr, saqlaq deuq-anr caw tae-awr, aqjox-aer daef-eu. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq deuq ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf ni marmarni Kalizaq pyeuf-awr, marmarni Miqyaer-euq zaq pyeuf caev caev-euq tsawrhaq deuq-aq, ircuf taef nga. Ircuf taef. Aernar teumirnae ngar aernaeq mawf-eu nar, nawr tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef-aer taq pyeuf. Yeqsur Kali-euq dzawqghaer saevdzeuf anr lafkhoer yawdaef daef-awr, Yeqsur Kali-euq zaq ma laer nawr tsawrmyanr piluf-eu lof-aer, nawq-euq aqda-euq garkawv-anr yawmuiq-aer siqduq-awr, nawq-euq aqda-euq garkawv yawmuiq-aer dzanaeq nya-eu lafkhoer nae, nawq-euq aqda-euq garkawv daefzir nae sarkir byaqnaeq-awq laer aernaeq mawf mir-a lawr. Tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef-aer taq pyeuf de. Marmarni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqduq lafkhoer jan-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-awq nawq-eu saflar teu, shiqbuir lanma-anr maqir ni yabuq-ir taef-a. Miqyaer naeq-aer yadzawr-ir taef-a. Nawr Miqyaer-euq zaq mirnae, mirtsaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr heu maqgawq-a. Aerkhawf aqdui-euq saflar-euq ghawrmawr gharduq nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yawmuiq paq-aer siqduq-awr, yawmuiq paq-aer janduq-awr nae yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav tsawrmyanr pi-eu Kalizaq ghawqmyani jawr-eu mae. Nawr tsawrmyanr pi-eu tsawrhaq taef-aer maqbi pyeuf mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr marmar ni siqduq-awr aqyawf-anr dzawgeuf-awr daef-eu lafkhoer, aqyawf-anr jan-awr nae hageuf-awr nae nuima zifdan ni jan-eu jeq nae bi yawf mawf nya. Teumirnae iqnan ngar aerlar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Kalizaq 20 khof 30 khof geuf keuv laf-awq-anr aryuir huiq maqngeur-a. De, nawr Kalizaq armyan geuf nya-awr yirjir ngae keuvni Kalizaq geuf saef le khawf, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef le laer ngeur-eu nar, yawduq baw-eu nawr Yeqsur-anr maqjan le laer ngeur nar, nawq-euq saflar teu-aq yawf ngaef mae, yawf ngaef mae, yawf ngaef mae. De, aernar teumirnae, nawr tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef-aer pyeuf le laer ngeur nar, nawq-euq saflar teu-aq yawf ngaef mae. Aqgar yadzawr-ir nga, naef naeq-aer yadzawr-ir mae. De, Kalizaq geuf-eu mirnae nawq-anr kakhof nya maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan nar, mirtsaq-eu khoertav siqbur lanma nae buq-ir nya-eu tsawrmyanr tiq myanr-aq maqjav. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr maqngeur nar, de, tsawrhaqzaq-anr biftaq-eu tsawrmyanr tiq myanr-aq maqjav. Kakhof-eu jeq yani Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqngeur nar, khoermirnae Kalizaq-aq, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef-aer maqbi pyeuf mawf nya. Ngar Kali-euq zaqma, ngar Yeqsur-euq zaqma laer aer-eu lof-aer, Yeqsur-anr marmar ni jan-awr Yeqsur-euq garkawv marmar ni siqduq-awr nae yawdaef bidaef mawf nya. De, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef-aer nawr pyeufle laer ngeur nar, nawq-euq maqshir tiq yir, nawr Kalizaq geuf saef le khawf ni arlawr, kakhof jeq maqjav. Kakhof jeq maqjav. Lawrkiq yaqdeuq navmaqtser pardoer-a siq. Arlawq, aernar teumirnae, yawmuiq-aer sharnoeq-awr nae aqdui ha, Kalizaq lof-aer geurni, Kali-euq zaq lof-aer geurni, yawqha aqda-euq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awr nae, aqcawq narhaq lar ngae yawqha aqda-euq garkawv khawf jamaeq nyani arlawq. Jamaeq nya-eu taef-aer maqjir, yawqha aqda-euq dzawqghaer saevdzeuf anr-awr nae yawqha aqda maeqnan caw tae-awr, yawdaef yadaef-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq ma laer aer-eu lof-aer, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq taef-aer taq pyeuf. Nuima lafkhoer nae Yeqsur Kali-anr hageuf-awr jan-eu lafkhoer yawdaef daef-eu Kalizaq pyeuf-awq laer ngar ghaq bifnaeq ma.